Nyob zoo cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov me tub me ntxhais, cov me xeeb leej xeeb ntxwv hmov thiab tshua. Hnub no kuv yuav rov qab los piav tus txiv tsev nyob rau teb chaws Los Tsuas no. Zaj neej neeg siab hlob yuav ntau tus niam, teem thib ob rau saum huab cua no rau tej me tub me nyuam, tej me xeeb leej xeeb ntxwv, leej twg ho xav kawm, ho xav mloog, coj mus mloog pib yus lub neej mog. Ua ntej yuav mus rau tus txiv tsev no zaj neej neeg, thov zam txim rau tsoom kev txwj laus neeg, cov ib txwm cov noj cov ua thiab cov ho muaj ntau tus poj ntau tus sev, zam txim pub mog, nyias muaj nyias txoj hmoov ua neej. Tus coj zoo zoo, tus coj tsis zoo kuj tsis zoo, tej zaum tim tus txiv tej zaum ho tim cov niam. Yog cov niam zoo ces niam cuag li txawj txawj coj, yog cov niam tsis zoo ces npaum li yus twb tsis txawj coj, twb tsis hais ntau tus, ib tug xwb los. Yog tus tau tus poj niam zoo ces khwv li yus niam txawj txawj coj, tau tej me tub me nyuam zoo ces khwv li niam txawj txawj coj txawj txawj hais. Yog niam tsis mloog lus, tej me tub me nyuam tsis mloog ces khwv li tib tug niam xwb los lub neej yeej ua ntxhib ua ntxhov, cov kwv cov tij, cov niam cov txiv hmov thiab tshua. Ho yog hais tias yus lub neej, yus nim no tej poj niam me nyuam tsis mloog lus ces yeej tsis zoo, ho yog lawv mloog lus lawm ces tej zaum poj niam qhuas qhuas tias yus ua txiv yus niam txawj txawj coj no los tej zaum yog tej me nyuam mloog lus, tej poj niam mloog lus xwb mog. Es cov ho lob ntau tus los lub siab nyiam lub siab ntshaw lawm yuav yeej tsis txhaum, nyias coj nyias lub neej, nyias tiam nyias daim ntawv los ua neej mog. Es zam txim pub, txawm hais tau los dhau los cov ho muaj ntau tus niam los zam txim pub na mog. Tej me tub me nyuam tus ho xav mloog los kuj ho mloog, tus tsis xav mloog los ho mus mloog lwm zaj. Tej kwv txwj laus neeg los ib yam os, tsoom mloog sawv daws. Sawv daws mloog tus txiv tsev no zaj neej neeg teem thib ob no mus seb nws lub neej ho mus xaus zoo li cas tiag. Cov niam cov txiv, cov kwv cov tij hmov thiab tshua, tsoom mloog sawv daws, kuv lub neej thaum kuv lub hnub nyoog muaj 35 xyoos, ces kuv tau tawm kuv niam kuv txiv los mus nyob rau ib qho ze rau nroog tsawv. Kuv kuj thaum ntawd kuv kuj muaj nyiaj, vim kuv niam kuv txiv muaj, ces kuv muab lawv txiv nyuj txiv twm muag coj los mus tsim vaj tsim tsev. Thawj thawj lub tsev zoo tshaj plaws nyob rau peb cheeb tsam ntawd, vov xeem kas xim, ntiav nplog kaw ntoo, ua lub tsev ua fab saud ua fab hauv ua tsev dhov. Hauv lub plag tsev puas xi mas, thawj thawj lub tsev zoo tshaj plaws. Los mus txog rau 1985, kuv yog tus xub muaj lub tsheb dua ntais. Txhua leej txhua tus ntsia kuv mas zoo kawg kiag. Thaum ntawd tsis muaj tsheb zoo li niaj no. Kuv yuav ib lub tsheb yog cov tsheb lawv coj tom Looj Ceeb los, lub tsheb ci Yiv Pooj, coj los khiav thauj poj niam me nyuam mus ub mus no mus taj laj los txhua leej txhua tus ntshaw kawg. Peb cheeb tsam ntawd kuv muaj thawj thawj lub tsev koj phwb vov xeem kas xim. Muaj thawj thawj lub tsheb dua ntais peb cheeb tsam ntawd. Tab sis vim kuv txoj kev yuav ntau tus niam, cov me tub me nyuam, cov me tub me ntxhais, cov xeeb leej xeeb ntxwv, luag cov tom qab luag niam ib leeg txiv ib tug. Ua cas nim no luag muaj tsev koj puas kam laus ci nplas, luag muaj tsheb vim kuab caib, tsheb loj tsheb me luag muaj. Kuv nyob lub teb chaws ntawd los mus txog rau 1995, ces kuv txom nyem nyob tsis tau. Kuv muab kuv qhov av thiab lub nyuag khaub tsev ntawd muag pov tseg. Kuv coj kuv cov poj niam me nyuam rov qab los nyob rau toj siab. Ces los mus ua nyias muaj nyias tsev, nyias muaj nyias me tub me nyuam, ces los ua nyias ib leeg ib lub nyuag khaub tsev. Vim qhov av nram no muaj muag, vim ntau tus niam tsis muaj nyiaj mus ua vaj ua tsev rau lawv nyob, av los tsawg, thiaj coj lawv rov qab los nyob rau toj siab, lawv av tsis tau yuav. Yog li ntawd, los mus txog los mus ua vaj ua tsev, los mus hlais nqeeb, txiav xyoob los hiab nruab, xov vaj xov tsev, ua lawv ib leeg ib lub tsev qaug de. Tom qab no cov me nyuam loj tuaj, ces nyias mus nyias, nyias coj nyias niam mus. Nim no cov los mus nyob rau hauv Vees Cam los muaj, cov los mus nyob rau Luam Npaas los muaj, cov ho nyob rau hauv Xam Vam los muaj, ces nyias nyob nyias rau ub rau no, nyias coj nyias niam, nyias coj nyias tsev neeg, nyias mus nyias tag. Lawv los mus ua neej tsim txiaj, tus muaj tsev koj, tus muaj tsheb los luag tsis yog yus yug, tu luag xwb. Luag tej niam tej txiv ib txwm hais tias tus tub ntsuag ces tau yeej ncuab, tus qaib ntsuag ces tau ncej puab. Tab sis nws tsis yog, yog yus lub siab lim hiam. Kuv muab xav txhij xav txhua, xav txhij xav ntxaws cov me tub me nyuam, luag yug luag nyob luag vaj luag tsev, luag muaj luag keeb luag kwm, luag muaj luag niam luag txiv, luag poj luag yawm, luag xwb luag xaim. Es koj mus khaws luag dab tsi los tus, luag tsis tau roob riag yuam rawv koj. Qhov no yog koj txaus koj siab, koj lob nrhab rau koj taub hau, koj rov qab xuas rab riam hno koj, koj rov qab cawm ntaj cawm hmuv rau koj, nplooj siab nplooj ntsws. Zaum no mob lub siab yuav tuag, coj lawv los tu cia cuab cia yig ua rau lawv noj. Tsa cuab tsa yim koj tsis tsa los koj twb yuav lawv niam. Tej laus hais tias pom xeeb yuav niam nyuj ces tsis ntshai me nyuam nyuj tsuj ko taw thiab yuav. Ntshai tu luag ntshai hlub luag ces txhob yuav. Yog li ntawd koj yuav tau luag los lawm koj tau pab, tsis hais tub tsis hais ntxhais. Koj tsa cuab tsa yim tag los luag yeej tsis xav txog koj lub txiaj lub ntsim. Loj hlob ces luag hais tias dab tom luag ces luag mus, luag hais li no xwb. Ces qhov no tsis yog kom sawv daws to taub meej meej hais tias tsis yog tus qaib ntsuag es tau ncej puab, tus tub ntsuag tau yeeb ncuab, tsis yog mog. Qhov no yog tim yus tus kheej, yus nrhiav yus teeb meem rau yus, yus lob yus nrhab rau yus xwb. Luag tsis yog tias luag tsis muaj niam muaj txiv, luag tsis muaj neeg es luag niam nyob ib tog, luag niam los quaj qw thov koj, luag niam los pe chaw li pem laib kom koj hlub luag, koj pab luag, tom qab luag tsis hlub koj, qhuas koj tu siab na. Ho tej no yog yus txaus yus siab, yus mus lob yus. Ces yog yus txoj kev npam thiab yog yus lub siab lim hiam na mog. Tham rau nej cov me tub me nyuam, cov xab leej txeeb ntxwv sawv daws txhua leej txhua tus, es luag txawm tsis hlub yus los yus txhob tu siab. Ho luag tus poj niam luag tsis hlub koj los koj txhob tu siab, thaum koj yeej muaj koj poj koj sev tsuas nrog koj tsis hlub. Koj ntsia thooj ntawm qhov ncauj me, koj ntsia tus duab hauv dej loj, koj lub siab lim hiam koj ntshaw ntau tus, koj xav kom tus twg los yog koj poj, tus twg los yog koj sev, ces koj mus lob ntau tus ces no koj hlub tsis txhua, ces koj tu siab kawg los luag tu siab kawg. Zaum no luag hais tias koj niam hlub tus tod tseg tus tod, cov niam los ib yam. Tej me nyuam los zaum no luag mus ua neej luag hais tias thaum peb txiv peb niam coj peb los nrog lawv nyob mas lawv tsis hlub peb kiag. Tab sis koj yeej hlub kawg los mas, ib leeg cev rau 10 leej ces tau me heev, yog 10 leej cev rau ib leeg ces tau ntau. Ces tej me nyuam tus tu siab rau yus, tej me nyuam mas niam quaj qw rau txhua txoj kev los yus yeej pab los pab tsis tau npaum vim coob dhau lawm. Ces hais rau nej cov me tub me nyuam sawv daws txhua leej txhua tus, twb tsis hais tej poj niam yuav mus lob ntau ntau tus mog. Tej me tub me nyuam los kuj txhob yuav coob coob los rau tam sim no. Tsuas yuav li plaub tsib leeg rov qab los xwb, es thiaj li hlub tau. Yuav ntau ntau leej li peb, ces koj lub siab hlob, xav kom tus twg los koj poj, tus twg los koj sev, tus twg los koj me tub me nyuam. Tab sis txog thaum kawg ces tus twg los tus tsis hlub yus na mog. Thiab nco ntsoov cov me tub me nyuam, yog luag roj luag ntshav yuav mus khaws los tua yus, cov yus ho tsis hlub, yus tus yus yug yus ho tsis hlub no ces muab piav ua ib zaj dab neeg tseg rau nej os. Koj hlub luag tus koj tsis hlub koj tus, ces thaum lub neej puas tsuaj puas tsus ces koj mam xav txog mam tu koj siab no mog. Mas kuv hais kuv, kuv tus niam thib ib muaj ib tug me ntxhais muaj ib xyoos, ces kuv muab nws nrauj nws coj lawm. Los nws mus ua neej, ua neej zoo, mus yuav tus txiv, ces tus txiv thiab kuv tus niam loj ntawd sib pug muab tus me nyuam coj mus rau Thaib teb, lub teb chaws tawg, sib pug coj mus Thaib teb. Ces tam sim no mus nyob rau teb chaws Amelikas. Kuv tus me ntxhais ntawd mus nyob rau teb chaws tid ua neej tsim txiaj xwm teb xwm chaw los nws yeej tsis paub hais tias muaj kuv, vim hais tias nws me me quav, ces nws niam yeej tsis qhia, yeej npog tuag nthi. Lub teb chaws tawg ua lwj ua liam, tsis muaj leej twg paub txog paj vav hais tias koj yog leej twg me tub me nyuam, tsuas paub hais tias txiv tshiab nws tus xwb. Ces kuv yog ib tug neeg, kuv niam kuv txiv los yeej zoo nkauj zoo nraug, ho kuv los yeej ib tug neeg zoo nraug thiab loj siab ntshua zoo. Ces kuv tus me nyuam ntawd yeej zoo nkauj, ho tus txiv tshiab nws ho yog ib tug neeg doom tawv zog, nws cov me nyuam yeej zoo txawv kuv tus ntawd. Xyoo 2006, kuv tus me ntxhais ntawd los teb chaws no, kuv muaj cov kwv tij nyob rau teb chaws tid lawv yeej paub zoo zoo. Thaum lawv sib txoj sib raws khiav mus, lawv hais rau nws hais tias koj txiv, koj yog peb tus ntxhais, koj yog no peb tus tij laug no tus me nyuam no los nws yeej tsis ntseeg. Ces 2006 nws los teb chaws no, los saib teb saib chaw nrog nws niam thiab nws txiv tshiab ntawd los, xyuas li cov kwv tij. Kuv mus pom tus kuv siab kawg kiag los rau peb lub zos. Los cov neeg ntawd lawv yeej tsis paub txog vim thaum peb lub teb chaws nyob neeg tsawg tsawg twj twj cuab, lawv yeej tsis paub txog hais tias yog kuv tus poj niam. Los kuv tus tu siab kuv yeej tsis tham qhia leej twg, mus ua luag poj luag sev lawm kuv yeej tsis tham. Ces los los kuv ntsia ib muag xwb tu siab kawg kiag, nim los thau nyiaj hlawv hlo rau lwm leej lwm tus, yog yus tus me nyuam. Tu kuv siab kawg kiag, kuv muab hais rau saum huab cua no, cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, hais txog lub kua muag poob, hais txog lub kua muag los ces muaj yus tej me nyuam yus tsis tu, yus tsis hlub, yus tso mus rau luag, tso mus nrog luag nyob, es mus ua luag me tub me nyuam es mus hlub luag. Es kuv tus ntxhais no hnub twg kuv txoj sia tu, kuv tseem yuav tshaj tawm rau saum huab cua, es kuv txawm siv ib tug kuv mam tshaj tawm rau lawv sawv daws hnov sawv daws paub hais tias yog kuv tus me nyuam yog tus twg kuv mam li piav lub hauv paus hauv ntsis rau sawv daws paub mog. Yog kuv txawj siv ib tug kuv tseem nco qab tau hais tias lub caij no kuv txawj siv ib tug. Zaum no kuv piav tsis no twg nkauj tsis no twg npe, kuv piav ces mob mob neeg lub siab, tsis hais tej me nyuam tsis hais lawv tej niam tej poj niam me nyuam, lawv txiv lawv nkawm yuav mob mob siab kuv tsis piav mog. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij mos thiab tshua ntawm kuv tus ntxhais kuv tsuas piav li no. Ho ntawm kuv tus me tub, kuv tus niam thib peb, ces kuv tus me tub ntawd tab tom yug tau ob hlis xwb, ces kuv yuav tus niam thib plaub los ces nws chim chim ces nws khiav lawm. Nws muab kuv tus me tub ntawd coj mus. Zaum no kuv tus me tub ntawd nyob teb chaws Los Tsuas no. Zaum no nws kuj tsis ua ib tug nom ib tug tswv, tab sis nws ua ib tug neeg muaj nyiaj, los ua ib tug tsav coj ntawm lawv tsev neeg Hmoob ntawd. Nws niam yeej npog tuag nthi yeej tsis qhia tias yog kuv me nyuam, ho nws tus txiv los yeej npog tuag nthi, vim nws mus yuav tus txiv hluas nraug thiab xwb. Lawv yeej hais tias nws yog tus ntawd yug. Los tus ntawd kuj yog ib tug neeg zoo nraug, yug tau cov me nyuam kuj txawv tsis deb kuv tus ntawd kiag li zoo ib yam xwb. Ces lawv yeej xav tias yog tus ntawd me nyuam. Tu siab kawg, kuv mus pom kuv tus me tub ntawd mas kuv niam quaj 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 los quaj rau nruab noog nruab tsuag, niam quaj hauv lub siab lub ntsws ntshav muag poob nruab nrog. Nyob li tus poj tsis dig rau nej, tsis dig kom sawv daws pom hais tias tus poj yog tus twg no ces ntshe tsis zoo lub siab thiaj qhia rau nej li no mog. Lub rwj tsis dig tsis pam ces ntshe kuv txoj sia tu, ntshe kuv mob mob lub siab, cas tsis muab tham qhia nej sawv daws no. Hnub no kuv thiaj muab piav rau nej, kuv tus me tub ntawd 2012 kuv mus ntsib, niam tsej tsheb nrov vwg los mus kuv thov tias, me tub koj mus qhov twg? Nws yuav mus Vees Cas no, kuv tias kuv nrog koj mus. Yog laus peb tsis mus txog, peb mus ntawd xwb. Thaum ntej twb hais tias mus Vees Cas cas thaum kuv yuav mus ho hais li ntawd. Ces kuv los yeej tuaj mus Vees Cas tiag thiab. Kuv tuaj tos tsheb ntawd ces kuv pom nws tuaj kuv yeej paub nws zoo zoo los kuv npog nrees rau kuv lub siab kuv tsis qhia leej twg xwb, qhia ib tsam luag tej niam txiv sib tub qaug. Los tej me nyuam ib tug tu siab tias cas yus tsis hlub es yus muab nws tso los mus ua ntsuag, es yus twb tsis tau tuag muaj ntxa yus tsis tej me nyuam mus ua ntsuag li no tus tu kuv siab kuv tsis qhia leej twg. Hnub ntawd kuv thiaj li, kuv yeej hnov tias nws yuav mus Vees Cas no kuv thiaj txhob txwm mus tos kev tom kev tsheb. Es kuv la nws, kuv hais tias koj mus qhov twg? Nws tus poj niam tias peb mus Vees Cas, yog nej mus kuv nrog nej mus nej puas kam? Ces tus me tub teb kiag kuv hais tias, yog thaum peb tsis mus, peb mus ntawd xwb. Tam tseeb thaum ntawd yog yus hlub yus tej me nyuam, ntshe zaum no tej me nyuam ntawd yog yus tus, yeej yog yus yug, yog yus roj yus ntshav. Es zaum no ciaj neeg tsim txiaj muaj nyiaj muaj txiaj, muaj tsav tsheb nrov, muaj tsheb nrov vwg qab teb qaum teb, yog yus tus yus twb tsis txom nyem. Es cas yus tus yus tsis tu, es yus mus tu luag cov. Es zaum no yus tej me luag cov tsis hlub yus. Es zaum no yus tus ho tsis paub tias yus yog leej twg, cas yus lub siab lim hiam tag npaum muaj ib ce tej me nyuam mus ua ntsuag, tiv luag qw tiv luag hlub nra hnyav. Es zaum no lawv peem tias nyuj ntsuag tsis tuag, nyuj ntsuag hlob tiav pwj, tub ntsuag tsis tuag, tub ntsuag hlob ciaj xeev txwj. Cas tu kuv siab tag npaum, cas hlub tsis hlub yus tej me nyuam. Hnub no kuv thiaj muaj lub sau tshaj tawm rau huab cua rau sawv daws hnov mog, cov niam cov txiv cov kwv cov tij hmov thiab tshua, kuv lub neej txom nyem kawg los mus txog rau hnub no, ntsia pem ntuj los ntuj, ntsia pem teb los av. Yog kuv tsim txiaj, ntshe no kuv tus me ntxhais nws tuav daim ntawv los mus li no, nws mus nyob rau teb chaws Amelikas, yog kuv tus ntxhais ces ntshe kuv yuav tau zoo. Yog kuv tus me tub, yog kuv hlub ntshe zaum no tias txiv ntsuag ua neej khov kho, nws tib tug loj loj siab siab zoo zoo nraug, hais lus nrov ntse qhov txhia qhov chaw, luag teb chaws hwm tag. Ua cas yus tsis hlub, es zaum no mus tsim txiaj rau luag, mus ua rau luag no, yog yus roj yus ntshav. Xav ib puag ncig tim yus nkaus xwb, cov me tub me nyuam, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij hmov thiab tshua, nej muaj txoj hmoo uas nej yuav ntau tus los nej tej me nyuam hlub nej, yuav ntau tus los nej txawj tswj txawj coj. Es kuv muab txoj lus tag nrho kuv txoj kev lim hiam ib hais rau nej ib qho ces kuv khav theeb kuv txoj kev zoo nraug. Qhov ob kuv khav theeb kuv txoj kev muaj nyiaj, thaum ntawd kuv niam kuv txiv muaj nyiaj xwb los kuv niam khav theeb npaum ub npaum no. Yus niag pluag kaub huam li kaub huam tag yus niam yus txiv ces yus zoo li tej dev thawj thiab. Muaj noj los twb tsis xav hu, tawm rooj plaws los tias thaum nej niam nej txiv ua neej zoo no cas nim no nej zoo li no xwb. Yus tej me kwv tej me nkauj me muam los luag yeej tsis nab yus, vim thaum yus tsis hlub lawv, khwv tau tsawg npib tsawg xus pub hluas nkauj noj xwb tsis pub lawv. Lawv niam tuaj taij yus kiag los yus tias tsis muaj, yus niam xa feem hlo, xav tias ntshe yus yuav lub zog yuav quaj qees li ntawd mus tag ib txhis, los yog ntshe yus yuav nplua nuj li ntawd mus tag ib txhis. Kuv niam thiab kuv txiv hlub hlub peb txhua leej txhua tus, tsis hais tub tsis hais ntxhais peb 11 leeg. Kuv niam thiab kuv txiv yeej faib nyiaj txhua nrho, kuv txawm yuav ntau tus niam muam ntawd los kuv niam thiab kuv txiv hlub hlub peb, peb mus ua neej, kuv niam muam thiab kuv txiv nkawd muab peb ib leeg tsib choj, tsis hais tub tsis hais ntxhais, faib rau peb mus ua neej, nyias mus peem nyias. Zaum no lawv cov niam ib leeg txiv ib tug ces tsis no lawv nplua nuj, lawv tej tub tej ntxhais hlob tiav neeg lawv hlub lawv. Ho yus ces yog tim yus txoj kev liam, txoj kev qias, xav ntsoov tib qho mus ua plees ua yi, xav ntsoov tib qho lob ntau tus tawm rooj plaws mas lub ncauj laim lias rau luag tej ntxhais, rau tej poj ntsuam nkauj fa. Li no lub neej thiaj liam li no. Kuv zaj neej neeg ntawm kuv lub neej txoj kev tu siab kuv piav los xaus li no rau nej mloog mog. Kuv ces ntshe txog thaum kawg ces ntshe yuav tuag tsis muaj ntxa, tuag tsis muaj ntees. Es ntshe yog teb chaws zej zog ntshai tswv ces ntshe lawv mam li coj mus faus, yog teb chaws tsis ntshai tswv ces ntshe cia rau dev rau npua ntxo xwb. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg hmov thiab tshua, es sawv daws nyob tom qab sawv daws txhob khaws tej lus no mog, kuv lub hnub nyoog los laus lawm, 68 xyoo lawm, tsis muaj pes tsawg xyoo nyob ua neej tawm tsau tsis pom tom ntej. Xyov yuav tso lub teb chaws twg, yuav tso lub teb chaws pov tseg hnub twg, yuav tso kwv tso tij tso phooj tso ywg pov tseg hnub twg. Tab sis zam txim rau tsoom kev txwj laus neeg thiab tsoom kwv tij neej tsa zej zog. Hais li no, tus tsis paub ces yeej yuav tsis paub, tus paub los yeej yuav paub lawm thiab. Nyob ze leej twg leej twg yuav paub hais tias lub neej zoo li no yog leej twg. Es nyob nyob muaj ib hnub twg tsis muaj kuv los, nej cov nyob ze nej ho pab muab coj mus rau tom tej ntug zos, kawg lub me qhov faus txawm tsis muaj dab tsi los txhob cia rau npua dev, tej dev tej npua ntxo, txawm tsis muaj ib lub ntees los puam chawb mog. Hais li no rau nej txhua tus sawv daws, tej me tub me nyuam, nej txhob khaws txoj kev no mog, txoj kev no yog ib txoj kev tsis zoo. Es nej xyaum yuav niam ib leeg txiv ib tug, es thiaj sib hlub mus nto, thiaj sib hlub mus tag ib sim neej thiaj li zoo li luag teb luag chaw na mog. Foom koob foom hmoov rau nej txhua leej txhua tus, kom nej khaws cov lus zoo coj mus pib lub neej, cov lus tsis zoo coj mus tso mus nrauj mus tseg. Txoj kev yuav niam hlob niam yau ces hais rau nej hais tias yog yus yuav tau yus tus niam los txog yeej tsis zoo tiag tiag los, tej niam tej txiv lawv yeej qhia hais tias koj coj mus yog tsis tsheej tsis kiab tsis kiab tsis kais tsis xws luag pog luag tsev, hnub qaij hnub qaug tsis ua noj ua haus, ua tub sab tub nyiag tub nkeeg tub nkig, ua plees ua yi, es koj hais tsis tau ces coj tuaj peb hais, peb hais tsis tau koj nyiaj txiag nyob qab tsuas qhuav. Yus coj los txog yog yus qhuab qhia kawg nkaus tsis zoo lawm los yus coj rau neej rau tsav, es yus mam li rov qab yuav dua lwm tus, es tsis txhob mus lob tej niag pawg coj los ua li kuv mog. Es tsaus ntuj zus tej poj niam tus twg los niam ntsia ntsoov yus hais tias yuav mus nrog pw. Lawv yuav yus lawv thiaj yuav yus lub cev txiv neej xwb. Es yus pw ib tug tseg ib tug, ces luag foom foom rau yus hais tias ntsej muag nej mus nrog tus tod pw mas niam ua li no li no, nrog yus pw mas yeej pw ntsiag to, niam yuav tuag los niam yuav tau kev txom nyem los. Yus ces qaws kiag tau yus pab poj niam ntawd xwb ces yus yeej tau txoj lo lus phem tag ib sim neej los txog hnub no. Es hais li no rau nej tuam cuab sawv daws mog, cov me tub me nyuam, cov me xeeb leej xeeb ntxwv los tej kwv tej tij tej uas tsis muaj ntau tus, ib leeg ib tug xwb, hlub hlub nyob tsis qhia neej tuag tsis qhia dab. Yus tus poj niam yog ib leeg ib tug xwb ces yeej tsis paub hais tias niam muaj phim muaj qau na mog. Ho lob ntau ntau tus ces koj mus nrog tus tod pw ces tus tom no ces hais koj txoj kev liam kev qias xwb, tias mus txog tus tod mas niam ua npaum ub npaum no. Yus mus txog tus tod los yus yeej pw twj ywm thiab xwb los koj nti txaj nrov xwb los twb qhuas ub yog lawm lauj. Qhov no ces qhov teeb meem na mog, tej me tub me nyuam, tej me xeeb leej xeeb ntxwv, foom lo lus zoo rau nej mog. Yuav tawm 2020, kom sawv daws noj qab nyob zoo, kev phem kev tsis zoo nrog 2019 mus mog, kom sawv daws txais lo lus zoo mus tag ib sim neej, sib hlub sib hwm mus tag ib sim neej kom lub neej zoo na. Sib ntsib dua.